sina teada ei taha. Osa võtta lovaks ja muissal ka maha. Tahaks midagi, tahaks veel ja veel. Vastu võtmast ometi tõrgu meel. Midagi veel. Läheks kuhugi, läheks veel ja veel. Ei tuleks tagasi, eksiks teel ja teel. Kõik sa on mul peas, meelest ei lähe, ei lähe. Käige raks ja vitu rõgin hääl, kähe. Jõbe, midagi veel. Midagi veel.